Yeah. Chakwera. Chakwera si mulungu ayi. Wallahi Chakwera si mulungu. Ndipo si dolo yayi. Ndipo Chakwera iye uja si president. Ndipo Chakwera anthu amene amayankhula nkumuyankhulira Chakwera amadya anthu ndi mfiti wotheratu. Ndalama imene akuyipedza iwowo ndikumayidya, ndalama imene iwo akudya zinthu zonona, zili bwino koma pali zinthu zina, nthawi ina, matsiku ena, nyengo ina, zomwezo zidzawatembenukira. Ndipo ena akuyankhula kuti boma ndi lomweli, boma lomweli, boma lake liti? Boma lowola, boma lopanda nzeru, boma lopanda masomphenya, boma lopanda chisoni, boma lopanda chikhalidwe. Kodi amenewawa awa amati achimwendo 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 ayamba liti za ndale amenewa? Amene alibe experience loko imodzi yoyendesera dziko. Achakwera ndi chani chimene akuchita mu dziko? Koma anakakhala mwa anthu ena? Ayi, ayi, ayi. Akanaziganiza phee kuti boma sife awiri, sife atatu, si ndunazi, koma boma ndi anthu. Amene tikuwanyozawa ndi achaini wake dziko. Nde asaganize kunena kuti ulamuliro wawo uzingokhala choncho. Zikumvetsa chisoni ndipo zikuchititsa mantha. Adzafa ngati mbuzitu iwo aja. Kunali Farao, anali wamphamvu, wazitho, wanzeru zake. Analinso wambalume koopsa. Koma lero lino Chakwera sali ngati mmene analili Farao. Koma lero linotu Mulungu anamukhaulitsa ndipo anampasa Farao imfa yochititsa chisoni, yomvetsa chisoni ndipo imfa yeniyeni. Ndipo ine kunakakhala ngati ndipo ndipeze njira yoti ndikayankhula nkumamva Chakwera, ndikanawauza kunena kuti ndili malo akuti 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 ndikuyankhulani zakuti. Achoke mdziko, alephera kuyendetsa dziko. Palibe pa social media, pa china chilichonse, kaya ma Facebook, kaya pati, pamene tikumva chabwino chokhuzana a Chakwera. Palibe. Akhale ngakhale mayiko palibe. Kutanthauza kuti definitely Chakwera wabwera mu dziko kuliwononga, kulisakadza. Nde asaganize kuti akusakaza Amalawi. Amalawi ndi ambiri. Iwo ndi okha. Iwo nda nda aujeni awo achimunthu bandawo, achimwendo banda, achimwendo kaya nda achimunthu. Anthu onsewo achimunthu, achiba, achiujeni sali anthu. Chinthu chonena kuti chimunthu sichili munthu weniweni. Munthu amakhala kuti uyu ndi munthu. Ngakhale tikamamusapotera munthu timati ayi koma munthu amene uja ndi wabwino. Koma chimunthu chimenecho sichili bwino kutanthauza kuti chimunthu, chimwendo ndikuti kutanthauza kuti chimwendo chosakhala bwino. Mwendo weniweni umatchedwa kuti ayi mwendo umene uja uli bwino. Ndiye dzina loti chimunthu ndikuti zaonekeratu ngakhale kuganiza chisoni alibe anthu amene. Okay, zili bwino mawa azakayankha kukiyama. Koma Mulungu akanawalola kuti asanakafike kukiyamako asinthe moyo wawo. Ndipo lero lino pali anthu ena saganiza ndi nzeru yomwe. Chikuchitika ndi chani? Lero lino iwo akuganiza, akumatha kulankhula, akumatha kulankhula pa gulu la anthu, boma ndi lomweli, boma ndi lomweli, boma lake liti? Mawa akazagonjesedwa boma ndikutenga ena sazachita manyazi? Zinthu zikudura kudura kwenikweni zikuthandauza chani? Siku lina zaziyankha zimenezo, sikutali. Ife tumene tikuyankhula pamenepo tikupanganso ndi maduwa omwe kuti Ambuye Mulungu, kunali anthu oyipa ku dziko kuno, munawachosa mu nzeru zanu. Chimodzimodzinso chiwanga chimene chichi muchichose mu nzeru zanu, inshallah. Kulankhulatu kumeneko kwa mzika ina yokhudzidwa pano pa Nyasa Voice Box kuti ayi, olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr McCarthy Chakwera alephera kuyendetsa dziko la Malawi, ndipo chikhalena akanangotula pansi udindo wawo ndi kuchoka mdziko muno. Nde musanachoka Malawi, timati mutiuze maganizo anu pa zimene mkulu ameneyu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.